vieux amoureux. Sous les abris pompeux des hautes colonnades et dans les carrefours bruyants du vieux Paris, que j'ai suivi de fois vos lentes promenades, logogriffe et vivant, sphinx par moi seul compris. La foule en vous voyant s'écarte méprisante, car vos habits sont vieux et vos manteaux usés. Mais moi, je vous observe et je me représente les drames qu'ont souffert jadis vos cœurs brisés. Chaque soir vous sortez on ne sait de quelle bouge, de quel tonneau perdu au coin noir de Paris, et vous errez, muet, fantôme aux yeux rouges, d'un pas semblable au vol de la chauve-souris. Vous marchez entraînant la jambe sur la dalle, forçat vos boulets pour toujours attachés, portefaix de la vie, accablé sous la balle, énorme des regrets et des ennuis cachés. Vous allez par la ville, on ne sait qui vous êtes, et nul n'a jamais pu lire à vos fronts ployés. Quels calmes effrayants, quelle osure de tempête vous ont tordu ainsi que des pins foudroyés. Indifférents à tout, aux pitiés comme aux haines, que vous importe un ciel orageux ou vermeil, Alexandre viendrait, superbe Diogène, vous ne réclameriez pas même le soleil. Et cependant, parfois, du fond de vos prunelles, ternes et sans reflet comme un miroir sans teint, jaillissent tout à coup des gerbes d'étincelles, et vos corps amaigris se redressent soudain. Un doigt mystérieux sur vos tempes flétries efface les sillons de vos 60 hivers, et, reprenant sa course en vos veines taries, le sang monte à vos fronts et bouillonne à travers. Un frisson convulsif crispe vos bouches glabres, pleines de mots obscurs qui s'échappent tout bas, et vous vous roidissez en vain, pauvre macabre, contre le désir fou qui vous ouvre les bras. Sur la pesante nuit de votre solitude, c'est qu'un regard de femme a versé ses rayons, que 20 ans ont frôlé votre décrépitude, c'est qu'une robe blanche a touché vos haillons. C'est que chez les plus forts, parfois, le cœur rebelle s'insurge et fait craquer sa cuirasse de fer. Plus le silex est dur, mieux jaillit l'étincelle. Plus le nuage est noir, et mieux brille l'éclair. C'est qu'alors vous avez, joie étrange et profonde, retourné les feuilles du livre de vos ans, et vous avez revu pendant une seconde voler un doux fantôme au ciel de vos printemps. Comment ces coffrets où l'essence orientale s'imprègne dans le cèdre et persiste toujours, vous avez retrouvé vos rêves de Tantale et l'âpre souvenir d'inutiles amours. C'est qu'elle était ainsi, mais plus fière et plus belle, celle dont vous avez baisé le pied divin. C'est qu'elle avait aussi sa robe blanche, celle que tant de jours votre âme a poursuivie en vain. Vers qui n'avait pas pu monter à vos étoiles, vous en gardez du moins les chastes visions. Si vos mains de la nuit n'ont pu lever les voiles, l'aurore n'a pas fait fuir vos illusions. Parmi les noirs débris qui jonchent vos pensées, comme le Dieu debout dans le temple abattu, la femme, ange couvert de ses ailes baissées, se dresse dans le calme éclat de la vertu. N'ayant jamais franchi le seuil des sanctuaires, vous avez consacré la foi des charbonniers, et vos cœurs, assoupis dans leur jaune suaire, sur l'autel de l'amour saigneront les derniers. Vous marchez à l'écart, loin des routes suivies, par l'odieux troupeau des peuples enivrés, cachant avec orgueil vos fins inassouvis et l'éternelle soif de vos cœurs altérés. Et moi, je vous envie, aux rêveurs solitaires, insensés que torturent un désir immortel, d'ouvrir le tabernacle où dorment les mystères, et qui mourraient un soir au pied de votre autel, sans savoir que vos dieux n'étaient que des chimères.